Good evening, Simply Red, live and exclusive tonight. Johnson indeed. Now we have a super exclusive for you tonight. It's Manchester United's biggest fan, the man with the plan, Simply Red and Fairground. Driving down an endless road, taking friends or moving alone. Pleasure at the fairground on the way. It's always friends that feel so good. Let's make amends like all good men should. There's always someone leaving alone. Pleasure at the fairground on the way. And I love the thought of coming home to you, even if I know we can make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. Love can bend and breathe alone until the end it finds you at home. Don't care what the people may say. It's always friends that feel so good. Let's make amends like all good men should. Pleasure at the fairground on the way. And I love the thought of coming home to you, even if I know we can make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. I love the thought of coming home to you, even if I know we can make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. Pleasure at the fairground on the way. And I love the thought of giving hope to you, even if I know we can make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. Thank you very much, Mick, and now we are going to go into the top 10. And straight in, unbelievably, it's their first ever UK #1. Simply Red are top of the pops. Driving down an endless road, taking friends or moving alone. Pleasure at the fairground on the way. It's always friends that feel so good. Let's make amends
Love can bend and breathe alone until the end it finds you a home. Don't care what the people may say. It's always friends that feel so good. Let's make amends like all good men should. Leisure at the fairground on the way. And I love the thought of coming home to you, even if I know we can't make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. I love the thought of coming home to you, even if I know we can't make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. Pleasure at the fairground on the way. Yes, I love the thought of coming home to you, even if I know we can't make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. Music factor, absolutely fabulous. That's your for tonight. Hale and Pacey, your host next week, and there's an exclusive from Kylie Minogue and Nick Cave. Driving down the endless road, taking friends on the road. Pleasure at the fairground on the way. It's always friends that feel so good. Let's make amends like all good men should. Pleasure at the fairground on the way. Walk around, be free and roam. There's always someone leaving alone. Pleasure at the fairground on the way. And I love the thought of coming home to you, even if I know we can make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. Nothing and breathe alone until the end it finds you a home. Don't care what the people may say. It's always friends that feel so good. Let's make amends like all good men should. Pleasure at the fairground on the way. Come on! And I love the thought of coming home to you, even if I know we can make it. Yes, I love the thought of giving hope to you, just a little ray of light shining through. I love the thought of coming home to you, even if I know we can make it. Yes, I
you're my mama. Sometimes my little baby girl. Occasionally you're my platonic. But then you're sweet, sweet, sweet love. And it makes me believe it. I don't wanna leave it. that I should never lose you, love. You make me believe. Make me believe it. I don't wanna leave it. Yeah. You make me believe it. I don't wanna leave it. Tourner le bras comme moi. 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 I don't wanna leave it. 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 Fulfill all my fantasies, moisten up all my warmest dreams. Hold my love in silk bandanas, and then just scream, scream in love, 'cause it would make me You make me believe it. I don't wanna leave it. if I should never lose your love. You make me believe. You make me believe it. I don't wanna leave it. Hey, hey, you make me believe. You make me believe. So come around with me. Oh, yeah. Hey, hey, you make me believe. You make me believe it. I don't wanna leave it. Ride with me. Coolio, you make me believe. I don't wanna leave it. Leave it. Oh, you make me believe. So good, you make me believe. You make me believe it. I don't wanna leave it. Round it, You make me believe it. I don't wanna leave it. Baby, don't go. Baby, don't go. Baby, don't go. Baby, don't go. I don't wanna leave it. Baby, don't go now. And I don't wanna leave it. I don't. And I don't wanna leave it. one more. I don't wanna leave it. I don't wanna leave You it. make me believe. You make me believe it. I don't wanna leave it. Leave it. Oh, Coolio. Big Red in the house. Zazie.
Larsen, c'est le titre, et Zen, avec un Z comme il y en a deux dans Zazie ou Zazouille, comme vous voudrez, si vous êtes des intimes. C'est bel et bien comme ça que ça se passe. Je me suis baladé, j'ai eu très peur. Bon, enfin, c'est pas grave. Donc, cette chanson fait partie d'un album. On va parler des paroles. Un tout petit peu qu'il y a sur ton album, comme sur l'album de Simply Red. Make on your album Life, can you qualify this album very positive about the lyrics? Est-ce qu'il peut le qualifier de très positif? All the songs are talking about love and happiness and good side of life. I try and do that with all the songs to present a positive side. Always. Well, try to, yeah. I'm not a cynic. Because you're that way in your life? Yeah, I think so. I D'accord. mean, if you're not, then there's no future, I don't think. Si on n'est pas positif, si on voit pas les choses du bon côté, il y a pas d'avenir, il y a pas de futur. C'est pour ça que c'est vrai que toutes les paroles de l'album et des chansons en règle générale de Simply Red sont toujours très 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 positives. Un peu comme, j'allais dire zen, tout n'est pas toujours positif. Il y a quand même des moments. Elle disait, tiens, il a pas écouté l'album, l'enfoiré. Si, il y a quand même des moments où il y a des cordes qui poussent. Ça va mieux. Il y a des moments où ça va mieux. Il y a des moments où tu deviens cocu. Il y a des moments où d'abord faut que tu nous balances le nom quand même du mec qui a osé de faire ça. Et puis il y a quand même des moments où tu demandes carrément très érotique à un monsieur de se mettre tout nu parce que c'est comme ça que tu veux le voir. C'est toujours les filles qui se mettent nues. Moi, je trouve ça bien aussi de mettre les hommes un peu nus. She said that it's always ladies which are naked or nude in newspaper, and she like men to be nude too in newspaper or in life. Oh, don't worry, just because I have a song and it's called I said to a man, be naked, please, So because I prefer when you're naked. Would you mind? No, I'm very shy. Non, d'accord. Donc il est très timide. Non, dis non. Non, mais mets-toi tout nu, c'était une métaphore, D'accord, n'est-ce enfin, pas, là, cher je veux bien, monsieur? il y a du monde, C'était juste pour. C'était juste pour dire que moi, Juste pour voir sa j'aime pas les gens qui ont une panoplie, parce qu'en général, quand t'as une panoplie, il y a souvent des revolvers dans les poches. La tienne de Star Trek, elle est plutôt bien, moi je trouve. Non, j'ai pris les rideaux aujourd'hui. Mais voilà, moi je préfère les gens quand ils sont nus, parce que quand ils sont nus, ils sont faibles, et quand ils sont faibles, ils sont beaux et ils sont moins méchants. D'accord, on mérite d'être précis. Auteur, compositeur, interprète, il n'y a pas beaucoup de filles qui ont ce statut dans la chanson française. C'est d'abord un statut que tu revendiques, c'est-à-dire que tu refuses des chansons qui viennent de l'extérieur. Tu dis non, il faut que ce soit moi qui travaille. Non, la preuve c'est qu'il y a des gens avec qui je travaille. Il y a Vincent-Marie Bouveau avec qui j'ai fait l'Arsène, avec qui j'avais fait Sucré Salé. Voilà, c'est-à-dire que je crois que j'ai besoin de savoir d'avoir confiance en moi et de me dire tiens, je suis capable de faire une chanson qui tient debout. Une fois que j'ai appris non, une chanson. Ouais. Puis une fois que je sais que je peux en faire une, je me dis bon bah maintenant je peux partager, ça suffit, mon nombril va bien. Donc la musique c'est aussi fait pour être partagée, mais je pense que c'est important de partager quand on est un peu sûr de soi, quand on sait que on va pouvoir faire certaines concessions, mais qu'il y a des choses auxquelles on tient et on préfère dire ça comme ça. Voilà. She just said to be confident, she needs to write some songs at first alone and then perhaps doing an album. On your own, you've done some cover at the real beginning of your career. Au début, il avait fait quelques reprises au début de sa carrière. Does it mean that right now you deny to do any covers? You want to do everything by yourself? Ça veut dire que maintenant il refuserait de faire des reprises et qu'il veut tout faire tout seul, or perhaps co-writing songs with other people, ou peut-être co-signer des chansons avec d'autres gens? Well, I see it as a phase. I'm writing a lot right now, and the songs are coming to me. And as long as the songs keep coming, then I'm going to keep recording them. If they don't, one day I might wake up and there's nothing coming out of me. Yeah. So then I have a million other songs that I could perform by other great artists. You know. Pour l'instant, tant qu'il a ce don en fait qui lui amène des chansons régulièrement, il continuera de le faire. Et le jour où ça n'arrivera plus, un matin il se réveillera, il aura plus d'inspiration. Ben à ce moment-là, il se mettra peut-être à interpréter des chansons qu'ont fait d'autres artistes. Does it mean that every day of your life you have some brand new ideas for new songs? Ça veut dire que tous les jours il a de nouvelles chansons qui lui viennent à l'esprit? No, what it means is that there are no rules, and that you follow where your destiny is sort of taking you. If I feel this way, which I have been doing, like to write these things and come up with these That's ideas. the reason why you call it life. Yeah, that's what I'm going to do. And if they don't come, then I go and do something else. Il n'y a pas de règle en fait. Simplement quand les chansons arrivent, c'est comme ça que ça se passe. C'est pour ça que son album s'appelle La Vie, tout simplement. Something else. What do you think about that when you say something else? You mean painting, or you mean football? Or... À quoi pense-t-il quand il dit faire quelque chose d'autre? La peinture, le foot? Well, I like to play football. I like to cook. I like to. Il aime jouer au foot. Il aime faire la cuisine. Yeah. So tell me what I'm sure you're supporting the Reds. Est-ce qu'il soutient les Reds de Manchester? Yeah, I support Manchester United. D'accord. And we have Cantona. yes, of course. Yeah.
Cantona, ouais. On peut applaudir Cantona quand même, on n'en a pas 15 000 des bons en Angleterre. En tout cas, Cantona, Ginola, vous en avez deux. There is two great football player, French football player in England. Tu aimes le football, Let's toi? talk about football. This is really interesting. Attends, bouge pas, on arrive au cooking dans 2 secondes. Non, tu aimes le foot ou pas? Ça peut... Moi, j'aime bien les beaux matchs quand il y a beaucoup de buts, tu vois. Enfin, en général, les beaux matchs, il n'y a pas beaucoup de buts. Alors, je dis des bêtises, mais les matchs de Coupe du Monde, Parce par qu'il y a beaucoup exemple. de buts, ça veut pas dire que c'est un beau match non plus. Oui, c'est cela, docteur. En Voilà. même temps, c'est ça. C'est assez vrai ce que vous dites. Mais les matchs de Coupe du Monde, ça peut m'arriver de les regarder. Et en général, comme je suis assez spontanée et directe, c'est terrible parce que je casse tout, je m'enflamme alors que je connais rien au football. Donc c'est un peu terrible. Donc j'essaie d'éviter, mais c'est pour une question de santé morale. On t'emmènera au Parc des Princes. Les joueurs au vestiaire seront très contents. So you say that you like playing football and cooking. What kind of meat do you prepare? Quel genre de plat prépare-t-il? Meal. Well, I cook Italian, Chinese, Indian, Middle Eastern. Et il cuisine donc italien, chinois, indien. J'ai raté autre chose. Lebanese, you know, that kind of style. Libanais aussi. Yeah. Ah d'accord. Ah, On va d'accord. passer. Ah Serious d'accord. cooker. C'est incredible. I cannot believe it. And you prepare everything in 30 minutes. And Yeah, I'm pretty Il livre fast. chaud, d'accord. Pretty fast. Ok, do you have a phone number we can call and at home? Bon, 30 minutes, Simply Red livre chaud. La mode, what about fashion? I've been told that you are fond of everything, all the style and fashion. Is that true? Il paraît qu'il est passionné par la mode et par tous les styles de mode. Well, ever since I started making music as a punk, and in 1976. Really? Yeah. And I used to Donc il go a commencé to en 76 en tant que punk à faire de la musique. I used to go to like second-hand clothes and fairs and find antique suits and everything like that. So I've always Donc been il allait into. chiner et il prenait de vieux fringues pour s'habiller bizarrement. I've always been into like a certain style, you know. I don't really believe very much in fashion. I think once you're in fashion, you can go out of fashion. I've always tried to avoid like a fashion, you know. You don't want to be hip. Non, il n'avait pas envie d'être spécialement à la mode, simplement il voulait éviter la mode, en tout cas la suivre de temps en temps, mais surtout d'en sortir. J'ai oublié quelque chose dans la traduction, tu voulais rajouter quelque chose? Non, pas du tout. Des vieux fringues, on dit plutôt vieilles fringues. Mais vas-y, continue, tu t'en Oui, sors. d'accord. Donc c'était en français, tu veux dire? Non, mais je suis vache. Mistakes in French. Je suis vache parce que c'est pas facile que tu fais. Oui, et puis en plus French is a new language to me. That's the reason why I made some mistake. J'apprends la langue tous les jours, c'est un nouveau mot pour moi, I Frank. translate the translator. Voilà. You know, You corrected yeah, I him. correct him. Ah, j'ai pas facile d'apprendre de ce que tu es faux, quoi. Alors, et la mode pour toi, Zahazé? Écoute, Nahagé. Oui. Pour moi, la mode, c'est exactement ce qu'il a dit, à savoir que j'ai fait de la mode quand j'étais jeune. Et puis j'ai arrêté parce que j'avais pas envie de paraître, mais j'avais envie d'être, ce qui est complètement une autre démarche. En termes oui, non, mais là tu parles en boulot. Maintenant, Voilà. en tant que fille toute seule comme une grande maintenant, Bon, il y a des est-ce choses que de temps en bien. temps tu vas à Londres pour chercher des fringues? Non. C'est une rumeur, ça. Non, C'est non. faux. Oui, c'est totalement faux. Totalement faux. Ça Il y a fait des partie trucs bien en des France. rumeurs. Il y a des choses très bien en France, il y a des choses très bien chez Tati, il y a des choses très bien chères, il y a des choses. C'est pas moi qu'il faut le dire, ça. Non, mais moi j'aime bien mélanger. J'aime pas suivre la mode. Je pense qu'il y a des choses bien dans la mode, que ce soit au niveau musical qu'au niveau de fringues. Et puis après, chacun y met sa petite sauce. Et... Même opinion, alors. Voilà. Même opinion sur la mode. Last question, but not least. You've got a tattoo, both of you. Ils ont tous les deux un tatouage. C'est pas exactement le même. So, what does your tattoo mean, Mike? You really want to know? Yeah. Well, if it's possible, if it's too personal, forget about it. But Well, je lui demande ce que symbolise son tatouage. I try and give it a big title, you know, and I'll say that it's about the universe. C'est à propos de l'univers. Alors attendez, bougez pas, on va le refaire. Can you show us to the camera, please? Voilà, on va bien le montrer comme ça. Et c'est à propos de l'univers. You know, it works. Ça marche. Hein. Et alors, ton tatouage, Zazie? Attends, montre-le bien. Voilà, on le voit bien. C'est. Can be the universe again. Non, c'est pas vraiment. Non, ça peut pas être. C'est abstrait, c'est-à-dire qu'un jour c'est une truite saumonée, le lendemain ça peut être une étoile, le surlendemain c'est la tête de ma mère, ça dépend un peu. Could be a fish, could be a star, it could be her mother. Abstract. Voilà, c'est abstrait. Donc là, pour ce soir, tu vas nous dire que c'est Une truite saumonée, bonsoir. une truite saumonée. On essaye, hein, des fois ça marche. Bon, merci beaucoup Zazie d'être venu. L'album Merci à s'appelle vous. Zen et il est vachement bien. Et il est là l'album.
Et à propos des duos de Taratata, ce soir vous avez demandé à revoir et à réentendre Véronique Sanson et Native, Don't Make Me Over. On y va. Don't forget the Christmas Day top of the pops this year. They're having it on Christmas Day, actually. A crazy idea, but it might just work. 12:55 in the afternoon. Simply Red. Sitting here, glad as I am, with your photograph, I hold it in my hands, aching for a vision of you right in front of me, looking at the photograph. Just recalling, remembering the first time we made love. Remembering, hey, the first time we made love. Yes, I was just recalling, remembering the first time we made love. Sitting here thinking about you, baby. It's just like a photograph. There's you and me, fruit, drink, good food. All the things we did, the things we did, from the shower we took to the very first look. Remembering And now let's welcome tonight's star guests with their brand new single, Never Never Love. Here's Simply Red. what we had.
never be enough. Just ain't good enough. Never, never love. Will never be enough. Will never be enough. Oh no, no, no. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. When our love is good, we have something for the future. Now our love will grow the seeds to sow this real revolution, this good revolution, baby. Where you're not below me anymore. Real revolution, so real. Wonderful. Thank you very much. And you're going to start our draw for us tonight? Absolutely, So before we do that, let's check out the news from National Lottery HQ. La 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 la. La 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 la. So now we've got our independence. Ooh, what are we gonna do with it? Learning to play different games. Already using different names. 'Cause now our love bears no resemblance to what we had before. When our love was good, it was all that we saw. When our love was good, it blinded us before this real revolution, baby. Where you're not below me anymore. Never, never love will never be enough. Never be enough. Just ain't good enough, yeah. Never, never love will never be enough now. Never be enough. Oh no, so now we've got our independence. Ooh, what are we gonna do with it? Building the houses, claiming back the land, burning the bridges, cleaning up your hands. 'Cause now our love bears no resemblance to what we had before. Now our love has something for the future. Now our love will grow the seeds to sow this real revolution, this good revolution, baby. Where you're not below me anymore. Never, never love will never be enough. Never be enough. Just ain't good enough, yeah. Never, never love will never be enough. Never be enough. Oh no, no, no. La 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 la. La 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 la. When I said, when our love is good, we have something for the future. Now our love will grow the seeds to sow this real revolution, this good revolution, baby. Where you're not below me anymore. Real revolution. Oh yeah. Oh no, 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 no. It's a real revolution. So good. Oh no, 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 no. Real revolution. So real, this revolution. No, no, no. Real revolution. So real, this revolution. No, no, no. Joining us now is an international superstar who is football mad. Here to sing the theme song of Euro 96, We're in this together. Please welcome Mick Hucknall and Simply Red.
eyes were closed. Nobody knows how the world was unable to see that they were washed up failures. My eyes are open, my love is strong. I am here to stay, and it will always be that way. In this together, we're in this together. Forever together. My line is long, my soul is rose. Somewhere on the train of universal feeling, my eyes are open, just like the ocean. From the people in need to the sun and the seas, we're in this together. We're in this together. But no footballing family is complete without its fans. There are thousands of us here tonight at Wembley. 400 million watching on television. The match is being shown in 195 countries around the world. And joining us once again to sing the tournament anthem, We're in This Together, please welcome, fresh from the Euro 96 concert at Old Trafford last night, Mick Hucknall and Simply Red. Eyes were closed, nobody
were washed up failures. My eyes are open, my love is strong. I am here to stay, and it will always be that way. It's together. We're in this together. My line is long, my soul it rolls. Somewhere on the train of universal feeling, my eyes are open, just like the ocean. From the people in need to the sun and the sea. Just to interrupt for one moment while Mick Hucknall and Simply Red are singing, but the big news we hear, team news, is that Jürgen Klinsmann is definitely in the starting lineup for Germany. Jürgen Klinsmann plays in the final. Thank you. Good luck to everybody. Each team. Mick Hucknall, Simply Red and the Shekinah Mash Choir.